Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Өлүөнэ эбэ муостатын бастакы тирэҕэ тутуллубутугар өйдөбүнньүк бэлиэни туруордулар. Уопсайа 920 сыбаайа, 26 тирэх былааннанар. Өрүстэр күөллэр тоҥон мууһуран эрэллэр, онон дьон да, техникэ да ууга түһэр куттала баар. Туһааннаах исписэлиистэр рейдэлэри күүһүрдэллэр. Хоту диэки бөрөлөр табаларга саба түһэн үгүс ночоот тахса турар, итинэн сибээстээн Өлөөҥҥө суһал штабы тэрийиэхтэрэ. Төһө да олох сайыннар, аһыы утаҕы иһии уонна да атын куһаҕан дьаллык син биир сытыы кыһалҕанан буолар. Ону аччатыыга үлэ күүһүрүөхтээх диэн чөл олох туһунан өрөспүүбүлүкэтээҕи форумҥа эттилэр. Горнай улууһун бочуоттаах олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Мария Тарасова Сэбиэт Маарыйа 100 сааһын бэлиэтээтэ. Ытык киһиэхэ үйэ саас бочуоттаах бэлиэни туттардылар. Өлүөнэ эбэ муостатын бастакы тирэҕэ тутуллубутугар өйдөбүнньүк бэлиэни туруордулар. Бөдөҥ эбийиэги тутуу сүрүн үлэтэ ааспыт сылтан ыытыллар. Бу кэм устата эбийиэккэ тутуу былаһааккаларын бэлэмнээтилэр, бетон собуоттарын туттулар. Ону тэҥэ манна өрөмүөннүүр сыбаайаларга арматура килиэккэлэрин оҥоруу саҕаламмыта. Уопсайа 920 сыбаайа уонна 26 тирэх былааннанар. Ойоҕос пилон бастакы кофердама хомуллубут, аны киин пилон иккис кофердамын хомуйан саҕалаатылар. Оттон муоста бастакы тирэҕин бетоннааһын түмүктэннэ. Көрөргө курдук опора бэлэм уже, төрдүс опора. Оннук уже халқы бэһис опората үлэтэ бара турар, онно алтыс опора. Проект производства работ тем бар, онон баланы до минус 45 үлэ көҥүллэнэр. Только онно ситуацияттан көрөммүт, погодный условияттан көрөммүт, хада техника үлэлириттэн, онно көрөммүт уже үлэлиэх. Так, тохтобула суох үлэлиибит. Эми подготовительный үлэлэнэр көрбөх объекка. Ол иһин тохтобула суох, хим биир основной үлэлэр барбатахтына, хим биир вспомогательный үлэлэр хими бараллар. Оттон Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан паромнар бигэргэммит болдьоҕо суох туолуу бэрээдэгинэн айанныыллар. Билигин 12 паром үлэлиир, күн-дьыл туругуттан, өрүскэ балаһыанньа хайдаҕыттан көрөн, суудуна ахсаанын аччатыахтара итиэннэ тарыыбы үрдэтиэхтэрэ. Ол курдук сотору кэминэн Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан мууһунан айанныыр кыамталаах суудуналар тиэйии-таһыы үлэтигэр тахсыахтара. Хачыкаат, Мохсоҕоллоох, Кангалаас, Суотту, Өлүөхүмэ, Заречнай хайысханан өрүһүнэн сырыы тохтообута. Манна бу паромнай переправаҕа терминал үлэтин сопровождениетыгар барбыт. Онно дьон кэлэр, бу манна паромнай переправа киэрээһиҥҥэ будкалар тураллар. Ол будкаларга касса үлэһитэ кэлэн хаччытын принимайдыр наличными, либо туоххунан картанан төлүөхтээхтэр. Онтон барытын төлүүллэр, ол кэнниттэн онтон чек ылаллар, ол чек ылбыттарынан паромҥа киирэннэр ол паром үлэһитэ көдөрөллөр, паром үлэһитэ кэлэн тугунан сканерынан валидациялаан дьону аһардар уонна спокойно ыныраа биэрэккэ ааһаллар. Саха сирин өрүстэрэ күөллэрэ тоҥон мууһуран эрэллэр, онон дьон да, техникэ да ууга түһэр куттала баар. Ол иһигэр балыксыттар эмиэ. Онуоха араас быһылааны, саахалы сэрэтэр соруктаах ГИМС инспиэктэрдэрэ профилактикалыыр рейдэлэри тэрийэллэр. Алтынньы бастакы күнүттэн Ис дьыала министиэристибэтин, муниципальнай тэриллиилэр, итиэннэ иһитиннэрэр сырдатар эйгэ үлэһиттэрэ кыттыылаах 200 тэрээһин ыытылынна. Бу сырыыга маннык рейдэ балыксыттар сөбүлээн мустар киин куорат 204 дьоҕус түөлбэтигэр тэрилиннэ. Исписэлиистэр кэккэ быраабыланы өссө төгүл санаттылар. Бүгүҥҥү күҥҥэ түөрт киһи олоҕо ууга былдьанна, муус анныгар түһүү түбэлтэлэригэр Анаабыр, Өлөөн, Эдьигээн оройуоннарыгар альтернативнай транспорт сылдьар, СВП-лар уонна аэроботтар. Көҥүлэ суох мууска тахсыы түмүгэр административнай эппиэтинэскэ тардыларгытын умнумаҥ. Саха Республикатын административнай сокуона кэһии кодексатын 9.10 ыстатыйатынан Административнай штраф көрүллэр. Чааһынай сирдэргэ үстэн 5 тыһыынча солкуобайга дылы, дуоһунастаах сирдэргэ сүүрбэттэн биэһэн тыһыынча солкуобайга дылы, юридическай сирдэргэ 100 тыһыынчаттан 1 миллион солкуобайга тиийэ. Өлөөн улууһун табаһыттара ардай аһыылаахтартан сылтаан хас да табыйар туйахтаахтарын мэлитэ сыстылар. Үөрүнэн сылдьар сур бөрөлөртөн куотан 900 таба кый ыраах барбытыттан ыстаадаҕа сүүрбэ эрэ ордон хаалбыт. Вертолетунан көрдөөн, бастаан 400 табаны булбуттара, салгыы атыттарын ирдэһэн, ыстаадаларга төнүннэрдилэр. Уустук кэмҥэ Өлөөн дьоно-сэргэтэ биллэн турар, көхтөөхтүк туруммута. Көмөлөөн бензин уонна ас-үөл ылбыттара, бураанынан сүүрдэн табаларын көрдөөбүттэрэ. Алмазына бара уонна алросалар кыттыһаннар ити көтүүнү оҥордулар. Ону биһиги түргэнник дьаһаммыттарыттан үөрэбит. Тоҕо диэтэххэ, билигин бюджеккэ оройуон да киэнигэр, республика да киэнигэр ити хайысхаҕа үп-харчы суох. Ону бу маннык балаһыанньаҕа табаһыт бэйэтэ бэйэтин кытта халан халар. Онон былааны манныкка үрдээх түргэн дьаһаныылар наадалар. Уопсайынан хоту диэки ардай аһыылаахтар буулаан, табаларга саба түһэн үгүс ночоот тахса турар. Ону таһынан билигин кыыл табалар көһөр барар кэмнэрэ, ону табыйар туйахтаахтар батыһан, эмиэ ыраатан хаалар түгэннэрэ үгүс. Итинэн сибээстээн Өлөөҥҥө суһал штабы тэрийэр соруктаахтар. Маршруппутун уларытыахха наада, тоҕо диэтэххэ кыыл бэттэх киирэн чорбоҥнуур буолла даҕаны уже кэлиэҕэ. Красноярскай кыыл урутаама элбэх кыылынан ааҕыллар этэ. 1 миллионҥа ыла тиийэр диэн буолар этэ. Ол гынан баран кэнники ааҕыыларынан балтараа үс эрэ тыһыынча кыыл баар диэн ааҕаллар бэйэлэрэ аттын учуонайдар ааҕыыларынан. Онон биһиэхэ даҕаны балтараа үс тыһыынча кыыл киирдэҕинэ Өлөөн улууһугар биэс эрэ тыһыынча таба турар, онон биир күннээх хотун ааһыан сөп. Инники маршруттарбытын уларытыахпытын наада. Сонуну салгыыбын Тойбохой фермердэрэ урукку быраҕыллыбыт сирдэрин үөлсүтэн, таҥастаан бурдук араас көрүҥүн үүннэрэллэр. Быйыл бурдугу куурдар ыскылааты тутан үлэҕэ киллэрдилэр. Сири кытта үлэлиир буоллахха, буоланы чөлүгэр түһэрииттэн саҕалаан үүнүүнү сатаан харайыахха наада. Урукку кэмнэргэ манна илии-хары күүһүнэн бурдугу сарҕата быраҕан куурдар буоллахтарына, быйыл саҥа ыскылаат тутулунна уонна бурдугу куурдар баараҕай оборудование турда. Былырыыҥкыта говора сылдьаммыт быыстапка садьыыппыт. Онно көрөн бараммыт кэпсэтэн договор манна аҕалтараммыт бу былырыын быһаас кэлбитэ. Быһаас кэлбитэ бу ый курдук буолла хаҥатаҥан үлэлэппиппит. Бу тэрилоттон хэлээркэннэн уматыктанар уоннаттан биир курдааһыҥҥа кини төрдөн литрэ хэлээркэни сиир диэн этэллэр. Оннуттан хайдах үлэлиирин диир буоллахха, бу билигин уотунан уһуура турар буоллаҕына, кини бэйэтэ тымныынан эмиэ сойуттан куурдар. Оннуттан бу куурдааһыны киниэнэ 8 чаас устата буолар. Анал оборудование биир угууга 14 куб бурдугу 8 чаас устата куурдар. Хаһаайыстыба быйыл 200 гаалаах сиртэн 260 туонна туораахтаах култуураны, ол иһигэр эбиэһи, нэчимиэни, пшеницаны хомуйдулар. Барытын илиинэн куурдар этибит уонна потеря улахан маата. Кыайан куурбакка холобур урожайбыт почти аҥаара аҥаара буорту буолар этэ. Онтон ити быйыл сушилкаланаммыт куурдарбыт түргээтэ уонна туохпут бурдукпут хаачыстыбата лаппата устаба. Билигин уже быйыл потерялаабакка олоробут. Бу барыта федеральнай уонна республиканскай анал программаларынан улуус өйөбүлүнэн олоххо киирдэ. Инникитин фермердэр сирдэрин иэнин кэҥэтэн урукку бааһыналары биирин да хаалларбакка барытын сөргүтэр былааннаахтар. Сотору кэминэн бу Тойбохой кооперативы тэриллэн бу нэһилиэнньэттэн бу сүөһүлэрин тутаннар маны кооператив тэрийэнэрэллэр оччотугар манна Тойбохойго полностью бу сүөһүттэн хагалаан бэйэ бурдук үүннэрэн бэйэ бурдук оҥорон таһаарар полный цикл баар буолуохтаах диэн оннук былааннаан үлэ ыыта сылдьабыт. Сир үлэтэ үгүс уустуктардаах, ол эрээри баҕалаах уонна үлэлиир кыахтаах буоллахха табыллыахха сөп. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Дьокуускайга чөл олох туһунан өрөспүүбүлүкэтээҕи форум ыытыллар. Бүгүн сүрүн кэпсэтии Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үөрэтэр лабораторнай киинигэр тэрилиннэ. Төһө да олох сайыннар, аһыы утаҕы иһии уонна да атын куһаҕан дьаллык син биир сытыы кыһалҕанан хаалар. Ону аччатыыга үлэ күүһүрүөхтээх диэн тэрээһиҥҥэ эттилэр. Екатерина Аммосова салгыыр. Оччоттон баччаҕа диэри арыгы адьарай аа буоллаҕа өй-санааны буомурдан икки атахтааҕы дьэбэрэ түгэҕэр түһэрэр хараҕын уутун тоҕор. Ол да иһин Өксөкүлээх Өлөксөй хоһоонноругар холбообута, Саха сиригэр чөл олоххо тарҕатар общественнай түмсүүнү көҕүлээбитэ. Бөлүһүөк суруйааччы Эдуард Пекарскайга суругар итирдэр утах бүтүн норуот кэскилин быһа соторун чуо-бааччы анааран ыйбыта. Биһиги сахалар наһаа хобдоҕуран эрэбит диир. Мы мельчаем, хилеем, ростом не более японцев диэн этэр. Уонна кини этэр биһиги сыл аайы сахалар 105 5 тыһыынча биэдэрэ водканы иһэр буоллубут диэн итинник сыыпаралары аҕалар. Онтон дьэ бу Боотурускай улуус суруксута буолан баран биир ханаалаахтарын диир буоллахпыт дии мунньан трезвость тугун уопсастыбатын тэрийэллэр. Уонна кинилэр устав уруйаллар уонна ис дьыала министригэр сурук уруйаллар. Чахчыта да арыгы олоҕу чэлгиппэт, уһун, кэтит суоллаабат Россияҕа өлүү-сүтүү 12 бырыһыана итирдэр утахтан сылтахтанар төрүөттэнэр. Аны туран дьиэ кэргэн уйгулаах олоҕо огдолуйан буруота умуллар, төттөрү төлкөлөнөр. Дьэ ол иһин республикаҕа 2000 сыллартан ыла чөл чэгиэн буолуохха диэн этии иһиллэр, үлэ салҕанар. Государство өттүттэн була бу араас программалар бааллар. Олору кытта үлэлэһэммит бу элбэх тик лекция ыытабыт. Урут буллаана 60 бырыһыаны буллан эдэр ыччат буруйуҥар буллаана, билигин буллаана отуттан таххара бырыһыан. Ол аата була бу хас сыл аайы буллаана эдэр ыччат ити буруйун уруттаан ити криминал институттан тэйэн эрэр. Билигин республика 204 бөһүөлэгэр чөл олоҕу талан сырдыкка кэрэҕэ дьулуһаллар, сокуоннайа суох аргынан эргинээччилэри уодьуганныыллар, уопсай күүһүнэн бохсоллор. Ону тэҥэ эдэрдиин, эмэнниин эрчиллэллэр, дьарыктаналлар, спорт араас көрүҥэр күрэхтэһэллэр. Чөл олоҕу тарҕатыыга социальнай роликтар суолталаахтар Дьокуускайга үөрэхтээһин киинигэр медиа-студияны тэрийэн тэттик киинэлэри, ойуулуктары устан, таҥан таһаараллар. Ити роликпытын буллаана бу бүгүн биһини кытта кэлбит Васильев Вова, Романов Антон уонна Афанасьев Максим токуйдаан уруһуллулар. Уопсай ис хоһооно спорт уонна бу чөл олох диэн ситимнээх диэн уһуллулар. Кинилэр бэйэлэрэ спортсменнар. Уопсайа үс мүнүүтэ курдук буолар. Оттон уонна бу конкурска ситиһиилээхтик кыттыбыппытыттан, форумҥа ыҥырбыттарыттан олус үөрдүбүт. Форумҥа онон чөл-чэгиэн хамсааһыны көҕүлээһин туһунан иҥэн-тоҥон ырыттылар, кыһалҕаны дьүүллэстилэр, элбэхтэ кэпсиэххэ, этиэххэ, сырдатыахха диэн тоһоҕолоон бэлиэтээтилэр. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Дьокуускай. Коммунальнай өҥө төлөбүрэ дойду үрдүнэн онлайн формакка көһүөн сөп, онуоха гражданнар ГИС ЖКХ сыһыарыыны итиэннэ судаарыстыбаны өҥө порталын туһаныахтара. Көннөрүүлээх сокуон барылын тутуу министиэристибэтэ дойду дьиэҕэ-уокка кодексыгар ыытаары бэлэмнээтэ, онуоха көҕүлээччинэн президент Владимир Путин уонна вице-премьер Марат Хуснуллин буолаллар. Маннык уларыта тутуу сүрүн соруга ГИС ЖКХ базатыгар кэлим сыыппара платформатын оҥоруу. Бу кэмҥэ докумуон уопсастыбаны дьүүллэһиини ааһар. Аҕа дойду көмүскээччи сылын чэрчитинэн Москваҕа Саха сирин бэрэстэбиитэлистибэтигэр биир дойдулаахтар түмсүүлэрин актыыба, саха разведчига, сэрии бэтэрээнэ, Бүлүү уонна Мииринэй куорат бочуоттаах олохтооҕо Василий Иванов сиэнэ Мария Иванованы кытта көрүстүлэр. Василий Иванов 17 саастааҕар баҕа өттүнэн сэриигэ барбыта. Сталинградтааҕы кыргыһыыны ааһан, Украинаны босхолооһуҥҥа, рейстааҕы штурмалааһыҥҥа кыттыбыта. Байыаннай архыып кэпсииринэн, саха саллаата биир бастакынан Гитлер бункерыгар киирбитэ. Итиэннэ Потсдамскай кэмпириэнсийэҕэ уонна Нюрнберг хаамыытыгар кыттыбыта. Демобилизация кэннэ Мииринэй куоратын тутуспута, Саха сиригэр алмаас промышленноһа сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрсибитэ, АЛРОСАҕа старшай инженеринэн үлэлээбитэ. Кини олоҕун устуоруйатынан уус-уран киинэ уһуллуохтаах. Оттон Василий Иванов сиэнэ Давыд эһэтин хорсун быһыытынан анал байыаннай дьайыыга дойдутун чиэһин көмүскүү сылдьан дьоруойдуу охтубута. Но особо маннык кэпсээбэт этэ. Сэрии туһунан ол иһин спустя много лет уже билбиппит. Ханна сылдьыбыта разведкаҕа оказывается кыттыспыппыт. 2010 сылыгар журналистар кэлбиттэрэ, уонна обширное интервью бербитэ. Ону Гитлер умер как собака диэн кэпсээбитэ. Сталин пожимал мне руку диэбитэ. Ону никто не поверил. Бастан, онтон, оказывается, это была правда. Архивка ону бар. Ол иһин кинигэни суруйбута «Я вернусь» диэн перед смертью. Нам улууһун бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ пилота суох көтөр аппараты көтүтэргэ үөрүйэхтэрин тургутан Саха Өрөспүүбүлүкэтин уонна Уһук Илин регион сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирбиттэрэ. Билии кыһатыгар бу эйгэ сайдыытын Нюргуяна Романова билистэ. Бу оскуолаҕа авиамоделирование куруһуога уруккаттан баар, ол саҕаттан ситиһиилэр, кыайыылар кэлэн испиттэрэ. Мантан сиэттэрэн 2023 сылтан пилота суох көтөр аалы эбии үөрэхтээһин быһыытынан дириҥник үөрэтэн саҕалаабыттара. Дрон хайысхатыгар оскуола үс граны ылбыта. Ол иһигэр федеральнай бырайыак үбүлээһининэн кабинет арыммыттара. Үөрэтэргэ аналлаах дроннар, компьютердар, программнай хааччыллыы, сетка, 3D принтер бэйэлэрэ оҥостоллоругар диэн өрөмүөн кэмпилиэгэ. Уопсайынан бу үөрэх тэрээһинэ буоллаҕына биһиги оҕолору алтыс кылаастан 11 кылааска диэри дьарыктыыбыт. Алтыс кылаастар холорунан бэйэм үөртэбит. Онтон инник биирдии учуутал кылаастарынан үөртэммит. Бу холобура биһиги уолаттарбыт уже продвинутый уровеньга таххан күрэхтэһэ сылдьар уонна дьарыктанар оҕолор бу уолаттар олороллор. Авиамоделирование жутам амыстыкка ол бэһис класска этэ. Потом бу били классовая ачыттан ыйыт да ыйыт болтум бу тоҕуй да бу дии бу крутой дроннары. Ону ол мин киллэрбиттэрэ. Сылдьарбын наһаа билэбин бу урок кэнтэн нар киирэн манна үс-төрт чаас дьарыктанабын. Бу кэннэ буоллаҕына биһиги оҕолору туохха сборка-разборка үөрэтэбит. Бу туохтан турарын дронда. Кинилэр буллаҕына бу дроннары ыланнар, хомуйан бараннар көтүтүөхтээхтэр. Оҕолорбут дьаныһан туран дьарыктаналлар, хитиһи бэйэтин аҕалаллар. Учууталларбыт буллаҕына бары энтузиаст буоланнар бэйэлэрин таптыыр, сөбүлүүр идэлэринэн хайысхаларынан итини тэрийэллэр. Инньэ гынан ити барыта тэҥ-тэҥҥэ баран иһэр. Үөрэнээччилэр дрону көтүтүүнү баһылаан Саха сирин уонна Уһук Илин уокурук сборнайыгар киирэн сылдьаллар. Кэлиҥҥи улахан ситиһиилэринэн бу ыйга Сочи куоракка ыытыллыбыт пилота суох көтөр аалы көтүтүү чемпионатыгар Сардана Сутакова хамаанданан күрэххэ үһүс миэстэни ылары ситистэ. Нюргана Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Аллара Бэстээххэ цифровой үөрэхтээһин киинин баазатыгар Мэҥэ арт архитектура уонна скульптура бастакы муниципальнай куонкуруһун ыыттылар. Айар күрэхтэһии оройуон түөрт тахса эдэр талааннаахтарын түмэн, үөрэнээччилэр икки уус-уран хайысхаҕа сатабылларын көрдөрдүлэр. Скульптураҕа кыттааччылар саха норуотун фольклор жанрыттан, пластилинтэн уонна да атын матырыйаалтан остуоруйа дьоруойдарын оҥорорго холоннулар. Архитектураҕа кумааҕынан, хортуонунан араас кыыллар уобарастарын геометрия уонна конструкция нөҥүө кээмэйдээх макеттары оҥордулар. Мэҥэ арт-куонкурус уус-уран айымньы саҥа хайысхатыгар дьоҕурдаах оҕолору, кэскиллээх архитектордары, скульптордары быһаарыы. Бүгүҥҥү күрэхпитигэр Мэҥэ арт күрэхтэһиитигэр буоллаҕына бу улуустан оҕолорбут түрдэн сэттэ участник кэллэ. Бу үрдээх оттон биһи тэрийэр коллективка үөрүүлээх туох буолла. Онтон бу Мэҥэ арт күрэхпит инникитин бу улууспут архитектура сайдыытыгар барыа диэн эрэллээхтик күрэхпитин тэрийэн эрэбит. Инникитин бу күрэхпит сылын аайы ыытыллыа диэн онтон эрэнэн үрдүк таһымҥа бу бастакы күрэхпит үчүгэй баайтык оттон ааһыа диэн эрэллээхтик баран эрэр. Горнай улууһун бочуоттаах олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Мария Тарасова Сэбиэт Маарыйа сүүс сааһын бэлиэтээтэ. Ытык киһиэхэ үйэ саас бочуоттаах бэлиэни Ил Дархан аатыттан биир дойдулаахтара туттардылар. Мария Григорьевна 25 сыл алтынньы сүүрбэ күнүгэр Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгэр олоҥхоһут Тэкээнэй уола Киргиэлэй дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Эдэр сааһа Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии сылларыгар түбэһэн, холхуос араас ыарахан салайар үлэтигэр сылдьыбыта. Кини төһө да үөрэҕэ суоҕун иһин, онтон иҥнибэккэ оройуон орто сүһүөх кадрынан пенсияҕа тахсыар диэри үлэлээбитэ. Түөрт сыл колхоз булгаахтарынан бэрэссэдээтэлинэн, 15 сыл сэбиэт бэрэссэдээтэлинэн, түөрт сыл оройуон райисполком инструкторынан кыаҕын ууран туран үлэлээбитин дьон умнубат, айылҕаттан айдарыылаах салайааччытынан киэн туттар. Билигин олох олох ордук үчүгэй. Аны дии саныыбын, бары-барыта атыыга баар, нуорма буолбатах. Онон билиҥҥи ыччат үөрэнэригэр кыахтанар, айанныырыгар тырааныспар дэлэй. Хаамай үчүгэй олоххо олороллор билиҥҥи кэлбит көлүөнэ. Биһиэнэ диэн иэдээн ол тырааныспар да суох, оннук ол атынан оҕуһунан айанныыр сылдьан ол да буоллар син кыра үөрэҕи бүтэрэн иһин олоҕу бачча тутан аҕаллахтара. Мария Тарасова Горнай улууһун культурата, уус-уран самодеятельноһа, норуот айымньыта сайдыытыгар киллэрбит кылаата эмиэ сүҥкэн улахан. Солоҕон олоҥхоһуттарын дьаныһан туран ааттарын-суолларын чуолкайдаан бэчээккэ таһаарбыт үтүө өҥөлөөх. Кини аҕата олоҕон, ону ааһан улуус, ону ааһан республика киэҥник биллэр олоҥхоһута. Ону туохтан наһаа элбэх материалы хасыһар эбит, аны санаатахха. Онтон дьэ 14 олоҥхоһуту булан барытын миэхэ чопчулаан биэртэ. Ону ити Баһылай Дьиэс биһикки туох диэн кинини ытык эйгэ диэн кинигэҕэ киллэрбиппит. Онон кини туох даҕаны ити олоҥхоҕо наһаа улахан суолталаах. Мария Григорьевна бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан да баран, күнү-дьылы таах ыыта олорботоҕо. Күн солото суох общественнай тэрийэр үлэни ыытара. Эдэр сааһыттан уус-уран самодеятельноска кыттыбыт буолан, сааһыран да баран итинтэн туора турбатаҕа. Бу кэмнэртэн хомус тардыытыгар үлүһүйүүтэ өссө күүһүрбүтэ. Республикаҕа аата ааттанар импровизатор хомусчут буола үүммүтэ. Билигин даҕаны ытык кырдьаҕас хомуһун ыһыктыбат, алгыстаах хомуһунан бар дьонун арчылыыр. Мария Григорьевна олорон кэлбит олоҕо кэнэҕэски көлүөнэҕэ үтүө холобур буолар. Кини үйэлээҕи, кэскиллээҕи, дьоҥҥо туһалааҕы оҥорбут үтүөтэ, сырдык сыдьаайдаах махтал санаанан эргийэн, баччаҕа диэри кинини арчылаан эрдэҕэ. Аида Ноговицына, Михаил Мордовской-Михута, Иван Слепцов, Горнай. Сайсары күөлгэ кыайан көппөккө хаалбыт кустар экология министиэристибэтин үлэһиттэригэр туттарбатылар. Ааспыт нэдиэлэҕэ исписэлиистэр угаайалары туруорбуттара биир да көҕөн киирбэтэ. Ону ааһан ахсааннарын суоттаабыттарыгар хас да кус күөлтэн барбыта бэлиэтэннэ. Итини көтөрдөр ситэ тоҥо илик атын ууга көспүттэрэ буолуо диэн экспертэр быһаардылар. Оттон кустар кэмигэр көппөккө хаалыылара боруода уларыйыытыттан төрүөттэнэрэ буолуо дииллэр. Дьикэй кустары кытта гибридизациялаан ити төрөөн үөскээн улааталлар. Ону кинилэр буолааны уонна кинилэри буолааны сайыны быһа аһатанлар. Ол аһаппыттарын түмүгэр буолааны бу кустар буоллааны уже бэйэтин били кыайан природный инстинкт кыайан уһуктубакка бу маннык түбэлтэ үөскээтэ ситуация. Оттон нэһилиэнньэни ыҥырыам этэ иттибит кылларгытын бэйэтигэр тутуоххутун наада, более ответственно сыһыаннаһыаххытын наада диэн. Бу күннэргэ Тааттаҕа грэпплинг уонна ММА турнира аан бастакытын тэрилиннэ. Аҕыс киирсииттэн үһүгэр Таатта уолаттара кыттыбыттара. Сэҥээриини өссө көбүттэ. Жанна Бурмистрова салгыыр. Манна хабааннаах күрэхтэһиилэр хаамыыларынан бу ыҥырыыны ылынан тоҕута хайыта түһэн сирэ-сирэгэ киирсиини талбыт уолаттар ыйааһынанар түһүмэҕи аастылар, утарыта туран сүүс аннынан көрүстүлэр, эрдэттэн суос бэринэн тыйыс тыынынан утарылаһааччыларын саҥнара сатаатылар. Болдьоммут күн күпсүүр тэтимэ дирбиэр тыаһа тыҥааһыны өссө ытырҕатта, мустубут дьон өйүн-санаатын өрүкүттэ, этин-хаанын уһугуннарда. Күрэс иннинэ бу көрүҥҥэ ааттаах-суоллаах дьоммутун Владимир Кривошапкины, Игнатий Андросовы, Федор Агаюкины бэлиэтээн, туһааннаах дьон эҕэрдэлэрин тиэртилэр. Дьэ, онтон клетка аһыллан уолаттары дуораччы ыҥыран киирсиилэр саҕаланаллар. Уйаҕас куттаах дьахтар аймах уолуһуйбакка эрэ көрбөт оннук кытаанах тутуһуулаах, хабыһылаах, харса-хабыра суох кимэн киирсиилээх эр дьоҥҥо айылҕаттан анаммыт хааннарын уһугуннарар, кыайар-баһыйар айылҕаларын тэбиэһирдэр, көрөөччүлэри саҥа аллатар бииртэн биир бэрт киирсиилэр буоллулар. Сүрүн киирсиигэ Таатта уола Ньургун Малышев уонна Таджикистан аатыттан кыттар Добраншохи Джанабуддин тахсаллар. Үстүү мүнүүтэлээх үс раунд түмүгүнэн кыайыылааҕынан Ньургун тахсан, Таатталар хаһыыларын төлө тардар. Биһиги позициябын береместим. Уверенно это бир кайдыбыт. Бу кайыбын иелер күннэринэн күндү ебин ебарныбын. Сонун күрэс Мохсоҕол аренанан Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар ананан бу курдук сэргэхтик өрө көтөҕүллэн Тааттаҕа сүрэхтэннэ. Тэрийэн астынныбыт, кэлбит тойонто ыйласта хастаннылар. Тохсуу диэн охсуһуу, греплин дьаһаан көрүҥү көрдүбүт. Так, ММА так биллэн турар, мудан нуччалата зрелищный. Онон ити доҕорбор Сүгүлэ Өлөксөй хос сиэнигэр Петр Алексеевич Колокоскайга махтанабын, федерация махтанабын. Барыта кура өттүттэн кини үлэлээтэ, бэдэрээ өттүттэн биһиги. Уонна туох өйөөбүт предпринимателлэрбитигэр, тэрилтэбит халайааччыларыгар киһи көрдөһүүтэ ылынаннар үчүгэй баҕайытык хаба түһэн оҥордубут. Үгүс өттүбүт баччаҕа диэри уу харахпытынан утары олорон одуулуу илик күрэспитин сөҕө-махтайа тэҥҥэ хамсана кыһыйа-абара биир тылынан төлө барар тыын таһаарар ыһыылаах-хаһыылаах көрдүбүт. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.